Nalaumei tingkum kathan 2021 New Hope Ministry tuang khin swna Pastor Zauzian Gangmei ai ruina meic guayna zauclouna bam bam gaymei guayna ta thuanc riu e. Sei hei ni twna aniu Ravguangc rui nzianloumei pang khou ruina tingkum kathan hei aniu gut tat the. Kumna sei aniu khang reymei tuang broadcast swna tat kamei tuang Sunday nungc tei aniu khang aniu tuang anniversary, first anniversary sw the broadcasting tuang. Kumna sei hei tang tei sei rey damei tuang Sunday khou hei meic guayna zauc chaplouna bam bammei guayna ta Ravguangc zanc khou thuanc riulou damei tuang e. Sei aniu khang Pastor Daisuak ruina Let's live wisely. Aniu chiksinna ningtingna lungc bam khou twmei tuang Ephesians 5 tuang 15 khou rui 17 nganv khou ruina laa patna kamei ruina share swlou puni. Kumna aniu khang sei hei lu gaymei RNBA Centre Church tuang youth swna bam bammei, music director khatni pianist swna bam bammei Gan khatni David kanei ruina Jisu khou lwmloumei twmei tuang aniu mpeyna kha familiar swna bam bammei tuang hymnal tei kumna kanei ruina ni kumna sualou puni. Meic guayna Ravguangc tuang lu khatni Ravguangc tuang lat hei kingchamlou khou tuang ku the. Tingmik kathui lum bam ni, panty puan zing chang bang khou, aram lum tiam puan sini, Jisu na ta lum bam ni, kaganv rui sam bam khou hei, tingmik rui tat bam khou hei, tabui lum lum pat sini, Jisu na ta lum bam ni. Kapu mang rui ganlou the, rui makmei alung khou hei, kamei zaylou ai bou ha, Jisu na ta lum bam ni, kaganv rui sam bam khou hei, tingmik rui tat bam khou hei, tabui lum lum pat sini, Jisu na ta lum bam ni. Neihla khou lu suan bam ni, ryanra khou huayney bam ni, guangdang khou kata kau ni, Jisu na ta lum bam ni, kaganv rui sam bam khou hei, tingmik rui tat bam khou hei, tabui lum lum pat sini, Jisu na ta lum bam ni. Panty nai san lum bam ni, kandih nai san lum bam ni, tingkauh ram guang tang mak sa, Jisu na ta lum bam ni, kaganv rui sam bam khou hei, tingmik rui tat bam khou hei, tabui lum lum pat sini, Jisu na ta lum bam ni. Neihloumei salam rui, nzianmei nunc guayna tei, Khrista zanc khou ruina thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm e. Sei hei aniu tuang 2021 tuang kaneimei tuang Sunday hei guang tang a kum bam the. Kumna Ravguangc tuang lat hei mata khatna sini aniu kathay cham khang kaganv tiiloumei khang ta Ravguangc ta thuanc kuna bam khou. Mbu layna sei hei aniu Ravguangc tuang lat kathay cham nimei tuang Bible tuang latchiam hei Ephesiamei tuang latrik khou ruina puni the. Aniu ruina Ephesiamei tuang kadum 5 khou tei, kariang 15 khatni 17 phau tei. Heikumna zauclou e the aniu mata khat makumh cham khou. Heikumna hylou the. Nangniw akumhna lungc bam tu cho twmei zauc chui o. Mpangmei nunc kumna lungh riu. Ningtingmei nunc kumna lungc o. Kaganv hei gay taanv khang asutna piu o. Ntauh ganv hei sipui ganv e. Mpang ri tho. Ravguangc rui ningmei tei phu tho, twna heikumna katiulou the. Heikumna latku tw tei thu, sei tuang latku hei tw tei thu, ningtingmei nunc akhat swna, hei tingkum kathanc khou hei aniu lungcmei sw khou twmei tuang latku pang khou mata khat aniu dimduan cham khou. Sa kamei kumna aniu sei hei 2021 tuang luan naimei Sunday na di e. Tingkum kathanc tuang diu gaymei zaeng gaymei tei meic mathiuna khou nai bam nuhmei tuang di e. Tiki kandih tuang luan ri, kandih tuang cham, heikumhmei ta pat bammei tuang thau duak guay ruina, aniu tuang neihla zaeng gaymei, diu gaymei azuh guay ti hei tii mathimlou the. Mbu layna tau rik ru sam ta COVID-19 zaeng khou ruina, kandih kabam kathuina khou, theikum ta kahowmei tei tau nganvna tingduangmei, ryanramei, tingmei, azuh guay hei, katuakmei azuh guay hei naina bam e. Kakhun akai khou tho, kakhun asa khou tho, kumhmei tei, kailuangc asa khou tho, khat si ganv pangam mak nga. Sa kamei tu nzianmei nunc ruina, ning madaeng a, mei tuang layna khou ruina, duak pangam mak nga, tarey kamei ni azuh nai the. Zaeng sina bam gaymei azuh nai e. Aniu hei katuakmei twmei hei, tingmik tingmik khou mbuna bam the. Mi hei, aram khou na ram khat kandih kapum mak di khou ti the. Mbu layna ta America khou hei, taanv maeng a bam gaymei ni azuh na the. Syan dui guangmei bam maek. Thuan tabui tu ni, thuan tabui pat puni twmei tei thay mak nga, ping sau ping dang nga bam gaymei azuh nai the nzianmei nunc guay le. Mbu layna business twmei tu tau hei kadai swna restaurant, hotel lan bam gaymei nunc guay hei thei ngam kei kan the. Heikumna ring COVID-19 hei gay ta bam sini, nai dap ngam pala khe twmei ruina gaymei di the. Restaurant, hotel pang thei kamei thei nzut kani di the twna kumna sa bam gaymei na kei the. Heikum twna tau hei, ta COVID-19 kahaw mak khou, sei thu, ai ni lungc zu zwna lungc nuh pung the twna kakhan bammei tei hei tuang rik ru guang rap tu rap thu taanv guay hei, amaan ngam kan timei thu, thuan tabui pat puni cho thay dam khe. Mbu layna government kaniw, leader kaniw khou si lwm dam khe. Pingmei ruina padik mak bammei tuang zuk khou hei, tingkum kathanc tuang neihlamei zaeng gaymei ta sini bin ngam man ta aniu lungc bammei tuang ganv di the. Ping lungc bam gaymei ganv di the. Kalu ni salou ni e. Tiki nzianmei nunc guay le, pingmei tau hei COVID-19 khang thu vaccine hei kabam kabam khou pat tina kandihmei guayna ruina, na kharap na khat thu asat mak nga phang pan the. Tiki pingmei tuang layna khang hei thu, pu khatni vaccine hum mak khe. Sansi nang. Heikumna, Ravguangc ki, tau gaymei twmei thu Ravguangc Jisu Khrista ruina asei hei kakhou lwmloumei nunc kanac nunc guayna khang thu, tingduangmei ganv khou, ping chau ping dunna bammei ganv khou, ping a bammei, lungc a bammei ganv khou, vaccine, sei tuang, Ravguangc tuang lat hei aniu khang vaccine khatni pudai swna tiilou e. Hei ki thu, kum kathanc patmei ganv khou, aniu lwmloumei nac nunc ruina takumhna lungc ni, aniu tuang duan tabui cho, aniu ruina tapmei tabui cho, aniu tabui kumhna lungc ni twna than thiak thena, kadai swna kamung kathumh hylou the. Salou ni e, hy pou hei Paul rui the. Paul rui hymei ganv khou Ephesia khou kamei Romanmei tuang kangdai khou bammei ganv khou hy tuang e. Kamei hei ntan riang ruina karaklouna kangdai khou tei, kangkai khou tei bammei ganv khou hy tuang the. Kamei rui sa e, Ta aniu rui na lungc bammei ganv hei si hak the, katu hakmei ganv e. Aniu ningting a lungc khang kage nai e twna sa bammei hei tabui kum si tin cho zauc khou. Ta Paul rui na bammei ganv khou guangc tw ra ni di the, emperor, Roman emperor hei guangc kumhmei the, kamei rui na Nero twmeipu rui na guangc twna lungc bammei ganv the. Nero twmei maansei charynna si kameipu e. Asak na kamei hei Rommei tuang kandih ti hei mei thaulouna Christianmei nunc khang khamloumeipu di e. Heikumna asak mak nga kamei rui na order pat pan the, twmei thu Paul tuang pi hei danv tho twna. Khatni kamei hei Rommei tuang city hei ti gayna, langguan langdangmei khou mbuna, ramh guayna khou mbuna, nthuihna bammei tuang kailuangc kumhmei thei city ti hei rav ta thay makmei, ntau hei ravmaengc ta kalummei nunc baan khou kumna nselouna ravmaengc kalummei nunc rui na kumna kandih ti hei sena bam gay tuang the. Heikumna Ephesia khou hei mbu layna ravkai kalun gay liangmei ntau aniu rui na Taj Mahal ta how gayna zauc bam kumna Ephesia khou church khat nai, ravkai khat nai. Hei kiu thu kaniw tuang ravpui khang dedicate swloumei tuang rav khat the, Emeritus twna. Meipui hei Diana twna ni kaniw rui kauna the. Meipui hei nthau baloumei tuang ravpui the. Heikumna mi tuang ravkai kalun kachau gay kamei tuang chung khou hei kamaengc hei, heikumna lou bam the. Kamaengc kiu kum bo tiki ntumei swna kangaeng hei pandai ra patmei maengc hei kumna louna bammei tu e. Hei kiu thu hei ta rui ta dinhmei tuang khudam twmei thu ntumei puni, ngaymei puni, kapam gay nganvna nduangna, heikumna nuh de twmei tuang sexual freedom ta naina lungc nuh de twmei tuang khudam the tu e. Heikumna tau hei kaniw tuang lulung hei kai hak the tu e. Heikumna kaniw tuang thiak riak, heikumhmei tei lamchat hei si hak kei the tu e. Kadai swna nthau baloumei tuang khou hei kaniw ganv khou hyloumeipu khat rui sa e. Nthau baloumei hei si hak keina, si guak khouringh khang sung si si hak nga kaniw hei lungc bam gay tuang di the tu e. Mbu layna aniu Christianmei ti lou kei, sw kei, swluai khang sw nimzayna sw bammei ganv the tu e. Heikum twna Paul rui na katuak hakmei, kaganv hei si hakmei ganv the twna sa bam tuang the. Heikumna si hakmei ganv hei zauc pu tiki tau aniu rui na tingtuang a si hakna bammei ganv kumna Paul hei ni lungctow na khwan the twna ning e. Tiki takumhna aniu lungc ni, Ravguangc khou lwmloumei nac nunc swna aniu kumhmei ganv khou kumna lungc ni tu e tei tho. Aniu rui thay nuh e. Kandih hei zing khit, zing khit, zing khit, si khit, si khit, si khitmei ganv khou aniu lwmloumei nunc khang tho gaymei tuang taanv taanv nuh e tw tuang e. Hei kiu thu zingmei ganv khou, kandih rui na zing khit khit bam ganv khou aniu tuang gaymei tuang riu hei saulou nuh e. Kadaw chamei the twna lou nuh e tw tuang e. Kalammei thu kandih tuang tingtuang singmei katuk katitmei hei aniu khou tuang suaihiam de twna chak bam khang kage nai e. Kalam kiu thu zingmei bam khou gaymei riu hei tak diang e. Gaymei riu ta how pat diang e. Heikumna kandih hei zing tei ni, si tei ni twmei ganv khou nang ai Ravguangc nac khat swna Ravguangc tuang riu naimei nunc hei aniu tuang riu hei sau pat khang kadaw chamei the tw tuang the. Ravguangc hym tindauh khang kadaw chamei the. Mi tuang kadaw chamei hei laa lana neihlamei diugaymei naina aniu khou naimei tuang riu hei gaanvna lungc bam khou twmei hei kariatlou ni the. Aniu hei bumaengh tuang thay hei tingmik pum thayna katuak katitmei rui azuh nai bam khou sini, kandih hei zing asing bam sini, kaganv hei si asing bam khou sini, aniu khou gaymei riu hei gaanv bam kan di khou, gaanv bam khou meic nunc rui na how pat gay khang, how pat diu khang aniu gaanv tan tana bam khou, khatni bumaengh tuang thay hei tak mak tingmik pum thay tan tana bammei kum sw khou twmei tuang the. Heikumna sa kumna aniu reyliangmei khou kandih hei zing khit, zing khit, kandih hei si khit, si khit, kaganv hei si khit, si khit kai mak khang khou aniu tu kadaw chamei de twna lana gaymei riu ta gaanv bam khou twmei hu gayna salou ni e. Heikumna sa kumna, Paul rui khatni Ravguangc tuang lat rui na, kaganv hei sipuimei ganv khou mpang aloumei nunc kumna lung bam riu, ningtingmei khat swna, ningtingmei pui, ningtingmei pu khat swna lung o tw e. Hei kiu thu, ningtingmei kiu tabui kumna, ningtingmei, ramlung lung mak khou mpangloumei rui na lungmei tuang thiak tei aniu zauc rey khou, aniu rui thay the, ntaw tuang ganv hei 21st century hei taanv tin the, taanv ni gay the, ramh guay hei kat tum kat sauna taanv the, taanv luai nuang khang karam the. Kadai swna America khou thu taanv meic guang khat rui taanv khat kanei, kanei kathumh taanv mak gaymei si nai the. Heikumna taanv hei timei tu katumna luai khang tei ni katumna sw the. Ramh guay hei katum khang rana, katum khang rana. Tumei ganv khou hei, kaniw rana suang tu dam mak khe. Fast food twmei tu kading khou lam rama tu rama sam ta ram nuhmei tuang tak ta pu the. Puan piu puan lou, puan rai hei ni, istri tak tamei puan lou dam mak khe, nu rama kumna ta ra nuhmei tuang, khung gu pang hei kariang naimei ta zauc dam mak khe, kumna run gu rama sam lam ta rammei tuang, katum nuh nuh nuhmei tuang ti tei kumna sa the. Katummei twmei hei, lat sa khou ni sa katum tei, kakhat patmei saruk maeng a sa pat the, kakhatmei saruk maeng a taanc pat the. Ntaw hei, aniu hei, ncham, ncham makmei hu khou dinc kahow the. Maansei rui na lat than bammei ta chu ngam mak nga aniu rui na lat hei, heikumna sa pat the. Katummei twmei ram katum kiu, rav ta ni kalum bam de kiu tu rav ta kalummei kani katumna speed khou kalum tuang. Kalum rui nuang. Bible nei ni pou bam de kiu poumei kani, tin tin kumna zap ro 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 nang ma, kazanc han nang ma luailou ra ra tuang. Ravkai kummei ganv khou, pari ro sang e ta, ro sang lang kha ai nang mak ge nei tu the. Pastor khou program hei ndui gay khang sa the. Lu hei swan dui khang sa the. Rav ta kalummei sini katumna speed khou aniu alam bammei tuang ganv di the. Heikumhmei tuang lwnlung hei thu, aniu khamh khou lungniw puni. Lungniwmei rap rap nga aniu tuang taanv lwn hei nuh ti makmei thu, lun guay khou taanc luailouna nthuihna ta khatnimei ta taanc kaluai de rap the. Bo thay makmei bo na, bo lian kanei e twmei lat chap tei. Heikumhmei tuang lwnlung hei thu, mpang aloumei nunc ram lung de. Tingtuangmei ganv khou, kaganv charitna bam ganv khou, kaganv sina bam ganv khou, zingmei rui na pading a bammei ganv khou ningtingmei khat swna aniu lung khang kage nai e twna Bible sa e. Ningtingmei rui thu kumna lung ni. Nguay, taanv tinna cheng a, hei ti tin hak nga katukna bam sini, Ravguangc ta nkhwanna, Ravguangc tuang zaenglouna, Ravguangc le twna taanv cham, taanv cham, san cham twmei rui na ningtingmeipui ningtingmeipu rui na lung nimei thiak e tu e. Heikumna nguat kaganv tin the tw bammei na Ravguangc ta nkhwanna, Ravguangc le taanv chammei thu nian za lak e, suai za lak e. Ramh guay Ravguangc le taanv cham san chammei guay thu nthuih rap puni di the. Taanv luan kanei liang kanei dat khang kage mak khe. Ravguangc ta taanv kaganv hei sinna ching bam sini, tinna ching bam sini, kaganv hei kumhmei ta taanv tinna ching bam sini, Ravguangc ta tu tabui tabui swna nkhwan khou, Ravguangc tuang zaenglou khou, Ravguangc le taanv cham khou, taanv cham khou, san cham khou, hei ta rui ningtingmei ram lung the tu e. Heikumna sei kum 2021 khou thu ningtingmeipui ningtingmeipu khat swna Ravguangc ta nkhwanna aniu lukmei kum sw khou twna salou ni e. Mbu lana kaluaina sa ni e. Ravguangc ta nkhwanmei hei nian ni tu ram e. Ravguangc kazauhlou kan ni thu nian za lak e. Nthuihmei rana ariu ni twna salou ni e. Nkhamhna kathumhmei khou kamei samei hei, thanmei lairik khou hyloumei hei, Ravguangc chwn tabui cho, Ravguangc rui ningmei tabui cho twmei ta thayna taanv o tu e. Ravguangc tuang ningmei khatni chwnmei ta taanv o twmei ganv khou ai ningtow e. Martin Luther King Junior tuang speech nkhamh liangmei tiimei ta ai poulouna mei khang mpeyna khalou tawmei tuang nai. Hei kiu tu kum bo, kamei factory workers nunc hu khou kamei rui speech tii bammei tuang ta ai pou e. Hei kiu thu kamei rui sa e, Poubauhmei Ravguangc rui na, Martin le, nang tabui kumhmei tuang kin khou lungc ni bu cho, tabui zuk khou lungc ni bu cho twna than bu e thu, Poubauhmei le, ai ta lungc bammei tuang zu kin khou hei kumna lungc kalui ni de. Heikumna apanty nuh thu sasaenglou o, kalam kiu thu nang rui ningmei, nang rui kahawmei tei ai taanc tanglou ni e, twna salou kan e. Angak e twmei thu, angakmei twmei thu kamei rui lungc bammei ganv tei 1968, 67 khou the. America khou charynna katu katitmei tuang, how ngumei, zauczihmei, ngammei, kadatmei tuang kadai swna meic miwmei le meic phuanmei hei bam cham nuh mak ge, law rui sini. Now kau now loumei ta sorry o, tu cham nuh mak ge, zang cham nuh mak ge, bus dungc tat cham nuh mak ge, ramh guay hei baih tuang de, public khou dui zangmei ganv khou kabam kabam nai tuang de, tak kariu nuh mak ge, kachik kahi nuh mak ge, segregation charynmei ram si simei ganv e. Heikumhmei ganv khou ta leader khat swmei hei kungak kan e. Kalam kiu thu leader khat rui na chuzaenghmei lam, lungchapmei lam, akhatna swmei lam hei sa bu khou maansei khat ching king ni mak ge. Heikum Martin Luther hei meic miwmei ta kararak ta liang a sa bu e thu meic phuanmei na rui na thei sumei lat hei, chithi hei tii guang the. Kararak ta meic phuanmei daeng khou liang e thu meic miwmei rui na kasuk kei khang sw ta the. Kamei hei khat sw tini, khat sw tini, taanc pat tini, taanc pat ta mak ni, maansei guay rui na nrau si bammei tuang ganv the. Arui kakhatna as kummei ganv khou mu leadership sw bam diu na kummei ganv, kummei zuk, kummei kin khou lungc bam ni mak ge ta. Poubauhmei rui tabui kin kummei zuk khou lungc ni bu cho ta mu. Israelmei rui na Kanan kandih khou guangmei ganv ra mu. Khou kummei bam khou kummei zuk khou ta za guanglou na ta salou pung tei na ning e. Tiki Martin Luther tu sa kan mak ge. Kalam kiu thu kamei rui thay e. Zuk kathuic khou, kin kathuic khou ta aniu rui na katuak tingduangmei, tingrokmei, ariumei kumna zuk kathuic, kin kathuic rui ariu kan de. Heikumna taw a khang tiilou bammei tuang ganv hei ne, piu chuyna piu bang khang nai e. Tabui tabui bam sini Ravguangc rui na kahawmei, chwnmei, tabui cho twmei tei thayna taanc puni e twna Martin Luther hei heikumna sa pat kan e. Angak e twmei thu kamei hei tuang speech hei luai rap twna athuan thauna aniu rui thay the. Kata how mumei nunc rui kata kap luai kan the. Mi ta katuang last speech di the. Nzianmei nunc guay le, tingkum kathanc hei alau hak di e. Luanneimei Sunday na di e. Neilou bam nuh tuang the. Tiki sa kamei kumna tuang tingduangmei tuang, tingmei, ravmei katukmei tu rui bin the. Tiki binmei ganv khou Ravguangc tuang lat rui na aniu khang pu swna vaccine swna tiilou e. Hei kiu thu tingduangmei hei aniu khang suaihiam de twna chak lana, khatni kandih hei rui na zingkhit sikhit sikhit khimei ganv khou aniu tuang gaymei tuang riu hei tak diang e, ganv padiang puni. Heikumna gaymei nunc swna lungc o twna sa e. Khatni taanv tikmei azuh nai bam khou sini Ravguangc ta nkhwanna, Ravguangc tuang zaenglouna, taanv cham sa cham taanv cham ma taanv o. Khatni Ravguangc rui na kahawmei tabui cho twmei ta thayna taanvmei kum sw tho twna saloumei hei, chulou thaylouna, lana apiu ni the twmei guayna khou thu Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho. Diu gaymei, neihloumei, chuzaenghmei kandih khou katu bam sini Ravguangc khou rui na guangmei tuang chuzaenghmei tei meic mathiuna khou naimei sw puni tho twmei salou kani, salou ni the. Heikumna aniu rui na ariu ta masan Ravguangc rui na, Ravguangc tuang ziammei luai tw rui na karaklou bam tan tan bam puni tho. Amen.